seán-sgéal a thuilleann. Scríofa ag León Ó Baoighill, oideachas scoile, scoil thuilleann, sé chonaill. Chuir sé, tá scríofas síos na sgéalta seo a 1934 as a chuaigh i gCillan. Ó tháinig amach an Laoghaire, 9 mbliana is tríocha, ceapadh Teelin a furas iad, agus táim 4 mhaoch d'ár ar son. An fádraig ba gile ceara, 9 mbliana is ceara fihít an ceapadh, a fuair seán an chéad scéal timpeann na bliana 1914, agus a chonú mo chuinigáin, ceara scór bliain an ceapadh, a fuair sin dáan na ceann timpeann 1917. Fáil siú na scéalta seo, a méal aigis, mí na nulach, 1936.